Khoroksa hamjwkno romphремani yagulo aboni video khlaiwi rang puisa rwya hinkhe social media o viral khlai rwnai hwnwi hamjwk tei bini bwsaino blackmail khlaimani koksil samung. Paithago koksil samung manmani yagulo tangsal horo hamjwkno romphrenai o siklano romkha Bishalgarh thanani police. Nok ganani hamjwkno romphремani yagulo aboni video khlaiwi rang puisa rwya hinkhe social media o viral khlaiwi rwnai hwnwi hamjwk tei bini bwsaino blackmail khlaimani patimungno twiwi uphla kaphla chakha Bishalgarhni Goniamara amchai. Paithago koksil samung manmani yagulo tangsal horo hamjwkno romphrenai o siklano romkha Bishalgarh thanani police, bini mung Riton Hussain. Koktwmao sai mankha, Bishalgarh Goniamara amchai Riton Hussain mungwi khoroksa sikla nok ganani khoroksa hamjwkno phan khe romphремani yagulo aboni video khlai narwgwi paithago a video no hamjwk tei bwsaino phunugwi rang puisa rwya hinkhe social media o viral khai rwnai hwnwi hamjwk tei bini bwsaino blackmail khlaimani koksil samung. Aboni yagulo tei mungsa lama manjakya wngwi paithago tangsalo Riton Hussain ni mungwi Bishalgarh Bwrwi thana o phan khe romphремani tei romphремani yagulo video khlaiwi social media o rwnai hwnwi blackmail khlaimani koksil samung khlaikha a hamjwk. Koksil samung mankheno patimungno twiwi chaitogwi naituknani bagwi habao ongkhorkha police. Phiyaba FIR khlaijakmani koktwma mankheno amchai yakarwi kharwi thangkha Riton Hussain. Paithago huijak koktwmani bisingtwi tangsal horo hamjwkno romphrenai o siklano romkha Bishalgarh thanani police. Bini sakao thepajakkha under section 376 IPC tei 67D IT Act kerongo khlaikha FIR. রাত্রেবেলা আমাদের কাছে একটা গোপন খবর আসে, বিশালগড় women PS case number 8/2023, এই কেসের যে মূল অভিযুক্ত রিতন হোসেন, পিতা খুরশেদ আলম, সে একটা জায়গাতে লুকিয়েছিল। এই খবরের ভিত্তিতে আমরা ওইখানে রেড করি এবং রেড করার সময় ওকে আমরা পেয়ে ওকে আমরা এই কেস কানেকশনে আমরা অ্যারেস্ট করি। স্যার, কেসটা কি ছিল, অভিযোগটা তার বিরুদ্ধে? মূলত অভিযোগটা এখানে একটা রেপ কেস হয়েছিল। যেহেতু ওই কেসের মধ্যে একটা নিয়ম আছে, ভিকটিমের নাম ডিসক্লোজ করা যাবে না, তো এটা এই বিশালগড় এলাকারই একজন ভিকটিম যে কেসটা দিয়েছিল। তার বিরুদ্ধে কি কি ধারায় মামলা হয়েছে? হ্যাঁ, 376 আইপিসি এবং 67 IT act ধারায় এই কেসটা নেওয়া হয়েছে। আজকে কি কোর্টে তোলা হবে? হ্যাঁ, আজকে আমরা ওকে পুলিশ রিমান্ড চেয়ে কোর্টে পাঠাচ্ছি এই মামলার ইনভেস্টিগেশনের জন্য। Riton Hussain no romani yagulo bini mobile phone tei hamjwkni video khlaimani no seize khlaikha police. Abo hai kheno kwrak sal diboro remand sanwi Hangkor Dorbar nogo tisakha bono police. Bureau Report, Chini Khorang.